ne deb o'tirsiz? Kel qalqam o'tira qo'y. Sen dunyoga kelgandan boshlab mana qo'rg'inga men mana o'sha asıqlar jinadim. Mana asıqlarda ajing ana turli tusda junga qo'sib bo'yagan edim. Shu bo'yagan asıqlarni retlep bo'lib o'tirdim balam. Aka, Qantalapay o'yinda qalay o'ynaydi? Balam, Qantalapay o'yinini qalay o'ynayotganini ko'rsatdim, tushuntiring. Birga o'ynab tomoshalaylik. Chaqir do'stlaringni. Daraydi. Al balam, do'stlaring chaqirib kelsin. Endi men sizlarga bolalar Qantalapay o'yin qalay o'ynayotgan shartini aytayin. Men mana qo'rg'indagi asıqlarda Qantalapay deb o'rtaga tastayman. Senlar Qantalapay deb sol asıqlarni o'zlaringga alasınlar, jinaysınlar. Bu asıqların içinde yalnız bir qizil tusga bo'yalgan asıq var. Bu asıqning ati Xan deb ataladi. Sol qizil asıq kimga tushadi? Jinab olasizlar, men so'rayman. Xan asıq kimga degan kelsa ko'rsatesizlar. Sol bala, sol Xan asıqni alan bala o'yinni boshlaymiz arg'ay. Tushundinglarmi? Ya. Al. Dayındandır. Qantalapay. Endi bolalar Xan kimga? Endi. Sen bere koymagan. Ay barakeldi, jaraysın. Şapşan bana gelsin. Xanды kim aldı? Sol oyunda bastaydı. Asık tural maqulmat aytchi. Asına tushsin. Asık oynan azar, top oynan tozar. Jaraysındır balalar. Endi otan, tuğan jel, tuğan el tural maqulmat bilesizlermi? Sizler aytыңдаршы. Otandastık. Tuğan yerde yer bulmaz, tuğan yerde yer bulmaz. Ortansız adam, ormansız bulbul. Jaraysındır balalar. Maqulmat dedi biledi ekensizler. Al endi kizidi qolosun atanдаршы mаған. Bilesizlermi? Sangara sıkılavak, uvak, kerege. Jaraysınдар biledi ekensizler. Al endişe asır salып asık oynayık balalar. Al balalar, jaraysınдар. Бүгінгі ұлттық біздің ойынымыз асықтың Qantalapay ойын ойнадық. 2 күнде екенсіңдер, жылдам екенсіңдер. Осы райларынан тайынбаңдар. Сол үшін менің сіздерге кішігірім сыйлығым бар. Үлкен сақа. Ала балалар. Oynar edip leylen, kazanma oyunu, toyma edip leylen. Sen жетілден батырладым ләйләй, ұласып ойнаған атымдадым ләйләй.